Muntu yoha Imana icubahiro, ariko nta muntu yoha Imana icubahiro. Yesu arakabona apfuye. Nicyo gituma abadayimoni bariko baratsindwa kubera ubushobozi n'amaraso bya Yesu. Haleluya! Haleluya! Tena ngomba nshimire umuntu yanzanye ngaha, mugashaka kubirazira ko cyane. Naraje ngaho waje umwana, benshi barambuye. Je nahora nirirwa mu bintu by'isi, nirirwa ndacuruza, gusenga, nari mu Gatolika, sigara nda gusenga. Urumva ari umwana wanjye amaze kugenda, kumwe mbaza nyanza ngaha. Ndabarira mwungere ati: "Mwungere, je kuva kino gitanda cabaye paralysé." Kimaze kuba paralysé, mu manza nsengera nsengera birahera. Ndavuga ati: "Ma noshinga intahe gute?" Aguma ndavyiyumvira, gumwe ndavyiyumvira, nagumye nza amasengesho ku gatanu, ku wa gatanu, ku wa gatanu, ku wa gatanu. Hirya y'ejo nari nicaye iruhande ngo ngaha, ndumva aravuga ati: "Umuntu yumva ibintu bigwira mu matwi ntiyumva hasi." None ndabarira abantu dukoresha ahantu nkorera, je nguma numva ibintu, ati: "Nogenda babinkorope." Nguma navuga amahera. Ati: "Nibi ateka mbere ahubwo nigire mu masengesho." Wumva ibintu bigwira mu matwi. Ca ndaza ngaha, nsanga binjira akanya gatoyi, turatisiba, turabyina, turavuga, turati hajya ugiye umpamagaye rero nako naciye nza ngaho urasengera, ubu ndumva neza. Bya bintu byagwira nk'inkoko. Byose, nta n'ikintu na kimwe gisigaye. Ya miswiti. Turonka amavuta menshi ku Mana, yatangura umushinge mushasha. Haleluya. Ubona ndi ngaha imbere y'Imana, ndiko ndashimira Imana, ndi mu bari. Uririmbira Imana. Ndirimbira Imana, ndacatangura umushinge. Ndafashije, dukomere amashyi Umwami Yesu. Ari hano, numva ijwi rimbwiye ngo hari umuntu mu matwi yiwe ariko harazwiramwo imiswi y'inkoko. Niho naciye ndamuhamagara ati: "Hari umuntu numvise afise ikibazo mu matwi, ariko harazwirayo imiswi y'inkoko, ahagarara." Hari kuwa gatanu mu masengesho. Muze muza mu masengesho, tuba dufise umwanya munini, Imana irahishura. Muze muza mu masengesho kuwa gatanu. Twaciye tumusengera, cataha akize. Yesu nashimwe. Amen. Nagomba mumpera amashyi Imana. Amen. Mumpera amashyi na mwungere. Amen. Jewe nagomba kuvuga ku byo naduze ko nagiye mvuze ngaha mu rushengero ko nduze kurwana n'abadayimoni ruguru. Ego, uramutse kubwiye kurwana Ego. n'abadayimoni kabisa. Ni ukuri nagira ndababwire ko byakunze, kuko wa mugore yaribarutse. Amaze kwibaruka ari kwa muganga, umwana yaramubyaye, hajya hagiye kumwibaruka, aca mubyara adahema atazi. Yamubyara adahema. Adahema, bisa nuko yapfuye. Uwo muganga araduhebuza ati: "Umwana yapfuye." Naye ndavuga ati: "Pasiteri ko yavuze ati yuko atapfuye uzoduhagarara imbere." Nukuri umwana arakira. Arakira. Yego, haciye umwanya niho yacaga aramuterura, aramucurika, yumva umwana araritse. Haciye akanya, ndashima uwo. Uwo mwana. Uwo mwana ariho. Na nyina arahari. Mama we ariho. Abadayimoni baratsinze. Abadayimoni baratsinze. Urupfu rwarahunze. Barahunze. Ikindi nagomba gushima, uburya munyu n'ajya amazi nasize ndabiduganya ngenda. N'amazi wayakuye? Byose narabijyanye. Erega amazi ruguru ariyo, utwara kunyuza. Nukuri narashyitsemo byose, ndajyanye kuyanya. Nshitse ruguru hariho umuntu yararwaye cane, umuhamagaro w'Imana uramuhamagara kwa mazi, ndagenda. Turamushyira kutwo tuzi. Ndamuha, ararwaye ibikange, turamuterura, tumushyira aryamye. Yarakize. Ubu yarakize. Dukomere amashyi Umwami Yesu. N'umugisha w'amahera nawufise. Umugisha uwarawuronse. Imana yarabimpaye. Amen, amashyi menshi, amashyi menshi. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye ndashima Imana ku bintu bibiri. Icya mbere, ndashima Imana kuba umutware wanjye yagarutse amahoro nyuma y'amezi menshi ntamubona. N'ukuri ntihabwe icyubahiro. Amen. Icya kabiri, ndashima Imana kubw'urubuto. Nahora numva abandi bashinga intahe, mugabo je naguma mbabara kubera ntabibona. Nashize akabuto, hari ibintu byariko birakurugana mu kazi k'umufasha wanje, nkavuga mu kwizera mu ijosi, ndanamubariye, ca nzira haryama, kuko yari yagize amezi ashika 17 ntamubona. Ca nshira ahantu yama aryama, ndakabika mu matera indani ntamubariye. None ryari ku wa gatatu, sinzana ninje mbega muri siporo, numva arantelefone ngo kandi wari ikintu cagenze neza, arakimbye ngo ati: "Smash, ngiye gukura rwa rukuta." Akambaza ngo: "Uruhe?" Ugati nari nashize akabuto munsi y'imatera, ati numva rero nico rero nasabira Imana yawe. Amen. Imana ntihabwe icumi. Haleluya! Akabuto kari ku kazi. Nzobaha kandi. Haleluya, mumere amashima.